Welcome to this special episode of the Harpreet Singh Show. I'm your host Harpreet Singh from Surrey, British Columbia, Canada. ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੋ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਫੋਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕਾਰਨ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਗੈਂਗਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਵਾਪਰਦਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਦੇਰ ਲਈ ਉਸ ਉੱਤੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਬੇਸਿਕ ਰੀਜ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ? What are those ground realities which the community, the parents, the children ought to know so that we can save our youngsters from going towards gangs and violence? So ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਰੂਬੀਨਾ ਕੰਗ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਗੈਂਗ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਐਂਡ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਕੰਬਾਈਨਡ ਫੋਰਸਿਸ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਯੂਨਿਟ BC, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਾਰਪੋਰਲ ਬੌਬ ਸਾਂਘਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸੀ ਸੰਸਥਾ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਟੀਮ ਨੂੰ। ਸੋ ਆਓ ਦੋਨਾਂ ਹੀ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਲੈਟਸ ਸਟਾਰਟ ਆਰ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਵਿਦ ਦੈਮ। Rubina and Corporal Sangha, welcome to the program. Thank you. Thank you for having us. Thank you for your time. Thank you. So, Rubina ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਐਂਡ ਯੂ ਮਸਟ ਬੀ ਡੂਇੰਗ ਰਿਸਰਚ ਆਲਸੋ ਐਂਡ ਲੋਟ ਆਫ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਯੂ। ਸੋ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਟੇਕ ਅਸ ਔਨ ਦਿਸ ਜਰਨੀ ਫਰਮ ਯੋਰ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ। ਵਾਟ ਡੂ ਯੂ ਫੀਲ, ਕਿਹੜੇ ਕਾਰਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੂੰ ਇਸ ਪਾਸੇ, ਜਾਂ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਹੀ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹੀ ਉਸ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਗੈਂਗ ਫਾਈਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਨਵੀਂ ਪਨੀਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਜੁੜ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ? ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਾਓ ਕਿ ਵਾਟ ਅਟਰੈਕਟਸ ਆਰ ਯੂਜ਼ ਟੂਵਰਡਸ ਗੈਂਗ ਲਾਈਫ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਵਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਸ ਕੁਐਸਚਨ ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਆ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਲਮੋਸਟ ਮੈਨੂੰ 15 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਨੂੰ, ਐਂਡ ਥਰੂ ਆਊਟ ਦ ਈਅਰਸ ਮੈਂ ਕਈ ਟ੍ਰੈਂਡਸ ਦੇਖੇ ਨੇ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਰਾਈਟ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ, ਫੈਮਿਲੀ plays a big part in our lives. And ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਆਂ ਆ ਵੀ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪੁਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਇਸ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਥਿੰਗਸ ਲਾਈਕ ਜਦੋਂ ਨਿਆਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰੋ ਅਪ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰੇਲਾ ਹਿੰਸੂ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਵਾਇਲੈਂਸ ਔਰ ਐਨੀ ਅਦਰ ਟਾਈਪ ਆਫ ਵਾਇਲੈਂਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਸਟਿੰਗ ਇੰਪੈਕਟਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਐਂਡ ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਕਲੀ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਰਿਸਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗੀ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰਸ ਉਹ alcoholism ਦੇ ਨਾਲ ਸਫਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਰਿਸਕ ਹਾਈਟਨਡ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਨੂੰ। ਨਾਓ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਪੇਰੈਂਟ, ਯੂਜਲੀ ਦ ਫਾਦਰ, alcoholism ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਆ, they are not psychologically and emotionally ਉਹ available ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਆਪਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਲਈ। So then that bond ਜੋ a son needs, ਜੋ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆਪਦੇ father figure ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਨੀਗਾ ਜਾਂ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਆ ਜਾਂ ਕਦੇ build ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਕੋਈ positive male role model ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਫਿਰ ਹੁੰਦਾ ਨੀਗਾ। Mental health also huge factor. ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਆਈ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਫੈਂਟੈਸਟਿਕ, ਬਟ ਇਟਸ ਸਟਿਲ ਅ ਬਿਗ ਇਸ਼ੂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਦੀ ਇਸ਼ੂ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਗੱਲ। ਐਂਡ it could be the parents ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂ ਕੋਈ ਹੈਗਾ, ਜਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ, ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹ ਲਰਨਿੰਗ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਵੈਰੀ ਕਾਮਨ ਅਮੰਗਸਟ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਯੰਗ ਮੁੰਡੇ ਆ ਜੋ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਇਸ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਕਿਉਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ ਨੇ, one of the main factors ਜੋ stand out ਹੁੰਦਾ ਆ is that oftentimes ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕੁੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਉਹ ਆਪਦੇ ਬਚਪਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ sexual abuse
experience ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ and again ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ often ਕਰਦੇ ਨਹੀਂਗੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਛੁਪਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ and it's very important ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਗੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ because it's happening ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ but ਜਿਹੜੀ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਲੋਅਰ ਮੇਨਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਕਾਫੀ ਲਾਰਜ ਹੈਗੀ ਨੇ ਤਾਂ ਹੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ more and more young people ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਸ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰਸ ਨੇ ਜੋ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਹੋਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ recruit ਕਰਦੇ ਨੇ and you're absolutely correct on that ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ compared to say ਹੁਣ 15 ਸਾਲ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਏਜ ਕੀ ਆ ਐਵਰੇਜ ਏਜ ਕੀ ਆ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜੋ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਘਟ ਰਹੀ ਆ ਸੋ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ it was very common ਵੀ ਜਿਹੜੇ 20-25 ਸਾਲ ਦੇ ਲੋਕੀ ਆ ਉਹ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਗੈਂਗਸ ਨੂੰ ਪਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆ ਉਹ ਘਟੀ ਜਾਂਦਾ ਆ ਤੇ more and more ਨੌਜਵਾਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰੇ ਜਾਂਦੇ ਆ in fact there's kids ਜੋ 11 12 13 years old ਆ ਜੋ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਕਦੇ ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂਗਾ ਵੀ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਗੈਂਗ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਪਰ ਉਹ ਵਾਇਲੈਂਸ ਕਮਿਟ ਕਰਦੇ ਆ ਰੋਬਰੀਜ਼ ਕਮਿਟ ਕਰਦੇ ਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੁਟਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਡਰੱਗ ਟ੍ਰੈਫਿਕਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਪ੍ਰੋਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸੋ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਵੀ ਗੈਂਗਸ ਕੀ ਆ ਇਟਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਇਟਸ ਨਾਟ ਜਸਟ ਡਰੱਗ ਡੀਲਿੰਗ ਇਟਸ ਨਾਟ ਜਸਟ ਗਨਸ ਦੀ ਡੀਲਿੰਗ ਪਰ ਹੋਰ ਵੀ ਇਸ ਗੈਂਗਸ ਦੇ realm ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ robberies kidnapping ਕਹਿ ਲਓ prostitution human trafficking ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਗੈਂਗਸ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗ ਦੇ ਲੋਕੀ ਸ਼ਾਮਲ ਆ ਇਹ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਰੀ ਆਊਟ ਕਰਦੇ ਨੇ and ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜੋ ਇਸ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਚਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਯੂਥ ਨੂੰ ਰਿਕਰੂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਬਿਕਾਜ਼ they're vulnerable ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀਲੀ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਨਾਲੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਚ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਕਰੂੰਗਾ ਜਾਂ ਆ ਕਰੂੰਗੀ ਇਟਸ ਓਕੇ ਵੀ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਫੜੂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਥੋੜਾ ਮਿਲੂਗਾ ਤੇ ਜੇ ਸਪੋਜ਼ ਤੈਨੂੰ ਜੇਲ ਟਾਈਮ ਵੀ ਮਿਲੂਗਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ ਜੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰੂਗੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਵੀ ਸ਼ਾਨ ਹੋਗਾ ਇਸ ਗੈਂਗ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੋ ਐਜ਼ ਯੂ ਕੈਨ ਇਮੈਜਿਨ some 14-year-old or 15-year-old who's being persuaded by an older individual who comes it's very easy sometimes to fall trap into that so these are some of the things that we are seeing trends देखिए ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਨਾਲ ਗੈਂਗਸਟਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर द ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ Corporal Bob Sangha, the points which have been mentioned by Rubina, these are very valid points. But these are in all the communities. What do you find anything peculiar with the South Asian community which is leading the youngsters towards this side? No, yeah, that's a great question, Harpreet. It's a couple things. There's no, we do deal with individuals from, a wide range of demographics and communities. So, when people tend to say that this is maybe a South Asian problem or a Suri problem, that's not true. That's not true at all. And, we have, the statistics and numbers to kind of back that up. But as far as your question goes, like, in any community, the number one thing, Rubina mentioned it as well, is that having that connection with your child. And that starts essentially when they're born, right? And then Rubina mentioned also with parents and fathers actively being involved. Growing up in the community, sometimes we think that, we value certain things that might not be what the child needs. For instance, we'll buy, a 16-year-old that just had their license, a brand new car. That's not maybe what they need. They may be needing a more kind of that affection and attention, especially from the fathers. So, I know we all have to work, make a living and our community, just like others,
very hardworking, and we have to do that to provide the necessities for our children especially. But on the other hand, we also need to kind of take a step back sometimes and give especially youth, and when they're a child, that love, that attention, maybe going out with them to their their game, or their dance recital or anything like that. That makes a huge difference, what we're finding, because if they don't, especially the youth, if they don't get that at a certain age and growing up, they will find that with like-minded people, and which they call their buddies, and their buddies might be into kind of the negative lifestyle, and that's where they find that kind of that male role model, and it's easier for the kind of the higher ups, so we call them, to kind of manipulate and get the youth to do what they want to do. So that's one for sure. It's that having that time, but it starts young, and we educate parents, like, what, start young. You have to start young, right when they're born. Spend that time, that energy, that effort. That if you can, maybe take it's not all about work and giving the money and the value, because that's not what they're looking for, especially kids. So that is one for sure. And just kind of the another thing that I can mention is just value. Like what do we really value, right? It should be our kids. It should be that time spent with our kids, because that will pay off maybe 10 years down the road, maybe 5 years down the road. And that's what these kids are looking for. So they don't go kind of doing into that bad, like we say, that lifestyle. So it's all about time, Mr. Singh, time and energy spent with your child, and early on. Again, thanks for raising this issue. We'll discuss about it further also. रुबीना, लेकिन एक आम तौर पे अगेन, क्योंकि यही प्रोग्राम ज़्यादातर साढ़े साउथ एशियन कम्युनिटी ने ही देखना है, हर एक कम्युनिटी ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ, ਬਟ ਟੁਡੇ ਆਈ ਵੁੱਡ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਟੂ ਫੋਕਸ ਔਨ ਦ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਐਂਡ ਲਰਨ ਮੋਰ ਫਰਮ ਯੂ। ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਿਸਟਮ ਅਸੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਘਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ, ਕਿ ਉਹਦਾ ਘਰ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਛੋਟਾ ਹੈ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਲਥ, ਹਾਊਸਿਸ, ਪਾਵਰ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਹੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦੀਆਂ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੌਂਡਿੰਗ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਕੁਝ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਐਮੂਲੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਰੁਬੀਨਾ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਅਬਾਊਟ ਇਟ, ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇੰਪੈਕਟ ਪੈਂਦਾ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਇਸ ਸੋਚ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਕਿ ਉਹ ਈਜ਼ਲੀ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਪਾ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਜੇਕਰ ਇੱਕ ਗੈਂਗ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਜਾਂਦਾ? ਪਾਵਰ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪੈਸਾ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਯੈਸ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਕੁਐਸਚਨ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਕਈ ਟੂਲਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟੂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਵੀ ਵਾਈ ਡੂ ਪੀਪਲ ਗੋ ਇਨਟੂ ਗੈਂਗਸ। ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਟੂਲ ਹੈਗਾ ਨੇ, ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸਰਚ, ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਉਹ ਅਸੀਂ ਗੈਦਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਆ ਵੀ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੁੰਦੇ, ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਆ ਜੋ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਉਹ ਯੂਜੂਅਲੀ ਐਟ ਦ ਬਿਗਿਨਿੰਗ ਉਹ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਈਜ਼ੀ ਪੈਸੇ ਮਿਲੂਗੇ, ਰਾਈਟ? ਇੰਟਰਸਟਿੰਗਲੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸੋਸ਼ੀਓ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਟੇਟਸ ਹੈਗੀ ਆ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਇੰਟੈਲ ਆ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ, ਐਂਡ ਵੀ ਕੈਨ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਲੋਕੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਆਫਟਨ ਟਾਈਮਸ ਇਹ ਸੁਣਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨਸ ਗੈਂਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਆਫਟਨ ਟਾਈਮਸ ਅਮੀਰ ਫੈਮਲੀਆਂ ਚੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, right? That's not always the case. Actually, it's usually not the case. We see more and more South Asian young youth that are getting involved in gangs. Jo, low class, maybe middle class, not so much, mostly low class, lower class, financially situated, jo us class to aande ne, so working class families. So because oftentimes when ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ compare ਕਰਦੇ ਆ, we place a lot of value on materialistic items, big houses, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਘਰ ਹੋਣ, ਵੱਡੀਆਂ ਤੇ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਹੋਣ, expensive cars. Yes, I think that if the family places an emphasis on those materialistic things, naturally ਉਹ trickle down ਹੋ ਜਾਣਾ of the ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ।
ਪਰ ਇਦਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ ਵੀ we cannot also ignore ਜਿਹੜੇ value ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ ਆਪਣੀ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇੰਸਟਿਲ ਕਰਦੀ ਆ ਆਪਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਕਮਾਓ, ਆਪਦੀ ਸਕੂਲੇ ਜਾਓ, ਜੋ ਵੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਰੋ। ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਮਟਾਈਮਸ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ ਨੇ, ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, especially ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਮੁੰਡੇ ਆ, majority of South Asian Munde who get into gangs have some type of mental health issue, right? So whether that's depression, whether that's anxiety, ਜਾਂ learning difficulties. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ mentally ਸੋਚੋ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ 15-16 ਸਾਲ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ learning difficulty ਹੈਗੀ ਆ and you go to high school, ਤੁਸੀਂ struggle ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ okay, you feel like I'm not good at schools, ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ college ਜਾਊਂਗਾ, ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਦਾ ਨਾਮ ਬਣਾਊਂਗਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ high school ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, right? And if you already have a not so good relationship with your parents, hard ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਆਪਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਐਂਡ ਸਮਟਾਈਮਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਤਾਂ ਲੇਜ਼ੀ ਆ, ਤੂੰ ਆ ਤੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਹਾਰਡਰ ਕੰਮ ਕਰ, ਜੋ ਵੀ ਆ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਬੌਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਹੈਵ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ, ਉਹ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਦੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਵੀ ਜੇ ਉਹ ਸਟਰਗਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਟੈਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ। I think ਵੀ ਇਸ ਕਰਕੇ a lot of ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਉਹ ਆਪਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹ ਸਪੋਰਟਡ ਨਹੀਂ ਫੀਲ ਕਰਦੇ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਵੀ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨਸ ਕੀ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਗੱਲਾਂ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਮਟੀਰੀਅਲਿਜ਼ਮ ਜਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਫ ਕੋਰਸ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਫੈਕਟਰ ਹੈਗੀ ਨੇ, ਬਟ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਡੇਟਾ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਆ, initially yes, money is a big factor, ਹੈ ਨਾ? ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸੋਚੀਏ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਪਿਆਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਪਿਆਜ਼ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਲੇਅਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ we build a relationship, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਪਛਾਣਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਲੇਅਰਸ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪੀਲ ਬੈਕ ਕਰੀਏ, ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ there's a lot more going on inside that individual, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉਹ ਇਸ ਗੈਂਗ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਆ, ਰਾਈਟ? ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ mental health is a huge factor, ਹੈ ਨਾ? ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਘਰੇਲੂ ਹਿੰਸਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, domestic violence, addiction in the home, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਲੇ ਕਰਦੀਆਂ ਆ ਉਹ ਫੈਕਟਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਪੁਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਆ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਿ there's also protective factors, right? And that's a huge part of our community, ਕਿਉਂਕਿ we are very ਆਪਾਂ ਹੈਗੇ family oriented, so ਜੇ ਕਿਸੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਆ, well how come there's some ਕਈ ਨੌਜਵਾਨ who grew up in these environments but turn out to be just fine, ਉਹ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, right? So ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ protective factors ਬਾਰੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। And one of the biggest things is ਵੀ ਜੇ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੇਅਰ ਕਰਦਾ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦਾ ਆ, that's a huge protective factor, right? So ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਆਪਣੀ family makeup ਦੀ ਦੇਖਦੇ ਆ within the South Asian community, we often have grandparents ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨਾਨਾ ਨਾਨੀ, ਦਾਦਾ ਦਾਦੀ, ਜਾਂ ਕੋਈ extended family member, ਕੋਈ ਮਾਸੀ ਜਾਂ ਭੂਆ ਜਾਂ ਫੁੱਫੜ, ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿਆਰ ਮਿਲਦਾ ਜਾਂ ਉਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ, ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਲੋਕ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਮਿਲਦੀ ਆ, that's a huge protective factor. Because as you can imagine, ਜੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ if the father is struggling with addiction, mother is having to do two jobs, it's hard to build that connection, right? But if there is somebody else in the family that's able to do that, it makes both difference ਬਣਦੀ ਆ। Wow. That's a very important point what you have touched, Rubina ji, that family environment is the major factor for a child being influenced as to what path he or she is going to take. We'll talk about this also, but before that, Corporal Bob Sangha, if you could let us know,
when we talk about gang life, what is projected and what is actually the reality? Can you talk a little bit about that? Because the way the Yeah. children get influenced by the luxurious lifestyle, probably that these Mhm, gangsters mhm. live, and what actually happens. So, if you could let us know about that. For sure, Mr. Singh. So there's a couple of things. Number one, for sure, people, especially youth, think that there's a lot of money. Oh, I'm going to sell drugs and make a lot of money. Mm-hmm. That is absolutely false, and I can tell you that, without a blink of an eye. That, Basita Hani, right? You don't make money just selling drugs, because the money that is coming in often goes to the people that are a little bit higher up, right? So the bosses, we call them. So there's not really much money in it, and that's a falsehood, because the people that recruit you or recruit the kids, they will say that right up front. You can make so much money, and that's, for some people, that is, well, yeah, when you're 16-year-old and you can make a lot of money, yeah, you're gonna be like, yeah, sure, I'll do it, not knowing the consequences. So that's a myth. It's not a reality that you won't make a lot of money. You will be working a lot of hours, 12, 16-hour shifts, we call them. And and it's very, very minimal money, right? And it's once you're in, it's, you can get out, but it gets a little bit harder. So, that money is number one, for sure. And a lot of people think that it's a certain lifestyle. And my belief is that they're being sold that, right, from the bosses as well. Well, look at these pictures I have on my phone. You see, I was out last weekend of party karda. I was having a great time. Mm-hmm. And you can do that. You can come with us and do that. But that's not true. And if it's very, very short lived. These people, the bosses, are not taking the low end workers out with them. It doesn't really work that way, and it's not as exciting as what they make it to believe. But they're sold on that, and that may be also because of I want to say, like, movies and TV and whatnot, that certain people think that it is an exciting lifestyle, because that's the way it is portrayed in movies and in videos Mm-hmm. and even video games, that it's that lifestyle. It certainly is not. Another one is that, well, if I join, like, I'll have a lot of friends. Well, we call them surface friends, right? They're not true friends. Because what we're realizing is that when people, when there's fights, it's usually people from within. So your friends turn on you really, really Mm-hmm. quickly. And I always say this: think of it this way: if you are part of a group or a gang, you're not creating more friends. You're actually the whole enemy there, right? Because it's the other side, right? The other side, that you don't like, the other gang, let's say, they're your enemies now as well. And also, we're noticing that, with that lifestyle, people are more, they get scared more. Mm-hmm. They're watching their back more. So, they're always looking behind them to see if there's someone there waiting for me. And especially now with, a lot of enforcement by police, a lot of these people are getting kicked out of the restaurants because there's programs out there that don't want that, right? Mm-hmm. So, yeah, so there's a lot of kind of what we call myths and realities, that young people believe. But and that's part of our job, a part of our unit as well. We go out there and try to educate the youth and parents that, Mm-hmm. well, this is what they feel, but the reality is this. So we're in the high schools quite a bit, and we'll be more so hopefully in September when COVID kind of relaxes a little bit. Mm-hmm. But yeah, so we do our part on that half. But yeah, there's a few things out there that people believe. So those are kind of my top three. Mm-hmm. ਓਕੇ ਰੁਬੀਨਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ 20 ਤੋਂ 25 ਸਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਘਟਦੀ ਜਾ ਰਹੀ, 11 ਤੋਂ 13 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇਹਦਾ ਕੀ ਕੋਈ ਮੇਜਰ ਕਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇੰਨੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗ੍ਰਿਸਤ 'ਚ ਆਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੁਲਿਸਿੰਗ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, okay, I'll ask this question from Corporal Box Sangha because he's at the forefront. But before that, if you could talk about this issue, why is this age decreasing and what are the influences that are bringing them towards this side? Rubina ji. ਹਾਂਜੀ ਫॉर श्योर, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਬੌਸਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੁਣ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਵੀ ਯੂਥ ਨੂੰ ਰਿਕਰੂਟ ਕਰਨ ਨੂੰ। ਜੀ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਗੈਂਗ ਕਲਚਰ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ, it's becoming more and more popular.
social media ਦਾ use ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਸ contributing factor ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ youth ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ recruit ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਬੌਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ bosses ਹੁੰਦੇ ਨੇ they often glamorize the lifestyle ਹਨਾ ਉਹ ਏਦਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇ drugs ਬਹੁਤ ਮਿਲਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਬੋਟਸ ਤੇ ਆ ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਤੇ ਆ ਜੋ ਵੀ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਫਸਟਾਈਲ ਹੁੰਦਾ ਆ ਗੈਂਗਸਟਰ ਦਾ ਲਾਈਫਸਟਾਈਲ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਲਾਈਫਸਟਾਈਲ ਮਿਲੂਗਾ ਰਾਈਟ ਪਰ ਨਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਪੋਰਟਰੇ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਗੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਵਾਂਗੀ ਦੀ ਫੀਲਿੰਗ ਦਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬ੍ਰਦਰਹੁੱਡ ਹੋਗੇ we're gonna have your back ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ ਰਾਈਟ I think ਉਹ ਜਿਹੜਾ older brother ਜਿਹੜੇ ਉਹ role models ਲਈ ਦੇਖਦੇ ਆ that father figure that protective figure ਜਦੋਂ ਨਿਆਣੇ ਉਹ ਲੱਭਦੇ ਆ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜੇ ਬੌਸਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਆ it's very easy manipulate ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ right especially ਜਦੋਂ ਉਹ teenagers ਲੱਭਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ connect ਕਰਨ ਲਈ so this is a major reason why we are seeing more and more young people getting involved in gangs ਪਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਸਾਈਡ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹ bosses ਆ ਇਹ actively youth ਨੂੰ recruit ਕਰਦੇ ਆ right ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਇੱਕ ਤਾਂ easy ਹੋਊਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ influence ਕਰਨਾ ਵੀ ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ ਸੋ ਜੇ ਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਡਰੱਗਸ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਕਰੋ ਜਾਂ ਡਰੱਗਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਵੈਪਨਸ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ they know that youth ਬਹੁਤ easily ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ easily influenced ਆ right ਪਰ ਨਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ right this is something ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ especially ਜਿੱਦਾਂ social media ਦਾ use ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ bosses ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ teenagers ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ABCD ਕਰੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਕਿੱਥੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਪੇ ਕੌਣ ਆ ਤੁਹਾਡੇ siblings ਕੌਣ ਆ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ harm ਕਰੂੰਗੇ another thing that we see very often is ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਵੀ ਹੋਰ ਲੜਕੀਆਂ ਇਸ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇਹ bosses ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ higher up gang member ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹ often times ਧਮਕੀ ਦੇ ਕੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਈ ਕੇਸ ਸੁਣੇ ਨੇ ਵੀ ਜਦੋਂ you know boss ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਥਰੋ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਬੌਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਹੋਰ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਇਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜੇ ਤੂੰ 10 ਕੁੜੀਆਂ ਜਾਂ 20 ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਰਾਈਟ ਸੋ ਉਹ ਫਿਰ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਪਾਰਟੀਆਂ ਤੇ ਡਰੱਗਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਆਫਟਨ ਟਾਈਮਸ ਸਮਟਾਈਮਸ ਏਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਡਰੱਗ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਸੈਕਸ ਅਬਿਊਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜੋ ਵੀਡੀਓ ਟੇਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਐਂਡ ਉਹ ਫਿਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਜੋ ਫੋਟੋਆਂ ਖਿਚਵਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਆ ਉਹ ਫਿਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਧਮਕੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਏਦਾਂ ਕੀਤਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ ਜਾਂ ਤੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦੇਣੀ ਆ ਜਾਂ ਸਨੈਪਚੈਟ ਜਾਂ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਪੋਸਟ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਫੀਅਰ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਲੜਕੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੰਮ ਜੋ ਕਰਨਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਉਹ ਡਰੱਗਸ ਵੇਚਦੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਡਰੱਗਸ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਜੇ ਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰਿੰਸ ਜਾਰਜ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਾ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਐਂਡ ਇਟਸ ਨਾਟ ਜਸਟ ਡਰੱਗਸ ਉਹ ਵੈਪਨਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਨਾਲੇ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਐਕਸਪਲੋਇਟੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਮੋਰ ਐਂਡ ਮੋਰ ਯੰਗ ਕੁੜੀਆਂ ਇਹ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਫਟਨ ਟਾਈਮਸ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਰਸ ਕਰਦੇ ਆ
ਤੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰੀਏ, ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਬ੍ਰੋਕਨ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਤੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਕੋਈ ਡਰੱਗ ਅਬਿਊਜ਼ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਜਾਂ ਉਹ ਲੜਕੀਆਂ ਜੋ ਆਪਦੀ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਤੋਂ ਰਨ ਅਵੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਟੈਂਸ਼ਨ ਐਂਡ ਵਾਇਲੈਂਸ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ, ਇਹ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਨਾ ਆ। ਆਲਸੋ ਫॉर ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗ ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜੇ ਬੌਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਈਜ਼ੀਲੀ ਇਨਫਲੂਐਂਸਡ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਜੇ ਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆਪੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਲੱਗਦਾ, ਜੇ ਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਫੜੇ ਗਏ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਸਾਡਾ, ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੌਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਫਟਨ ਟਾਈਮਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਟਸ ਓਕੇ, ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਜੇ ਤੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਚਲਾ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾਇਰ ਦਾ ਫੀ ਆ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਪੇ ਕਰੂੰਗੇ, ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਵੀ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਹੋਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਟਸ ਓਕੇ, ਤੂੰ ਯੂਥ ਆ, ਤੇਰਾ ਯੂਥ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਰੈਕਰਡ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਸੋ ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਜੇ ਬੌਸ ਹੋ ਕੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਐਡਲਟਸ ਆ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਾਟ ਹੋ ਗਏ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਲਾਈਫ ਲੌਂਗ ਰੈਕਰਡ ਹੋਗਾ। ਪਰ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀ ਸੈਂਟੈਂਸ ਖਤਮ ਹੋਗੀ, we will make sure that you are well taken care of. And so are they ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ are they taken care of? no, not very often, no. No, it's not the case. And as you can imagine, if you're a 15, 16, 17-year-old youth, it's very easy to think ਵੀ ਹਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰੂਗੇ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਨ ਆ ਗੈਂਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੱਧ ਜੂਗੀ, ਰਾਈਟ। ਪਰ ਆਫਟਨ ਟਾਈਮ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬਿਕਾਜ਼ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੌਸਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਯੂਥ ਆ they're very replaceable, ਵੀ ਉੱਥੇ 100 ਹੋਰ ਯੂਥ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਜੋ ਕਹੋਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲੈਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਆ। Right. Okay. Corporal Bob Sangha, if you could talk about this issue as to the recruitment process ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, that what are the sources of recruitment? Are schools a major field where these youngsters are recruited, or are these other places? Yeah, so that being 2021 on the recruiting style change ho gaya, right? Back in the day, like 10 years ago, 15 years ago, it was more so someone would come to the school, someone would wait outside in the parking lot in a fancy car and try to get people to talk to, and then that's the first step, and then kind of sell the lifestyle to them, right? And maybe the passe show karne, right? Stuff like that, and then there'd be maybe one or two people that might be interested. That still happens, but not so much. The main thing for what we're noticing is how people join. Number one, I would say, is through social media. Right. Social media has gotten, as we know, it's big. So I'll give you an example. Like someone will maybe put something out on their social media feed, maybe a picture of them partying, of living, a really fun lifestyle. They might show money. And as we know, that picture can go to, thousands and thousands of people. Right. And all they need is one person. And as Rubina mentioned right at the start, it's usually that person and that youth that has that, those characteristics that might make them more vulnerable, right? That lifestyle at home, that connection, and that's not there. So they will bite and they'll say and reply that, wow, is that your money? Or, that was a good weekend. Can I join and, help you? Can I come out with you guys? And that's what happens. And from there, it's really, marketing on that part from the bosses. They'll say, yeah, no, that's my money. And you want some? They'll even say it. Do you want some? For a 16-year-old, it's hard to resist, money, right? That's all of us. So, and that's where they'll get kind of caught and further, and they'll kind of groom them, and then they'll make them do the jobs. That's one way. So social media is huge. That wasn't around so much 10 years ago. So that's one. The other thing that I've noticed, and it's the old-fashioned way, people start joining a gang because of other people they know, whether that's an older brother or older cousin, or it could be just that kind of not even a friend, or it could be an acquaintance. So what I mean by that is, like a high school kid, let's say they, in high school, we kind of know
the people in high school kind of know what's happening, right? They know who's doing what in high school. So that one kid in high school, let's say grade 10, he notices another grade 10 that he went to elementary school with. And they know that the kid's coming to school with different clothes and almost on a weekly basis. And they're wondering where he gets his money from. Since you know that kid that does that, it's not like they're best friends, but they've known each other maybe since elementary school. So there's always that connection, right? That kind of like unwritten kind of trust that, hey, I went to elementary school with him. He's a good kid. So they might approach that kid and say, hey, what's going on? Like, hey, man, like you got nice shoes. Like, how do you get the money for it? And then it kind of goes from there, right? A lot of people that actually end up joining a gang, they might not even know they're joining a gang, right? Because their role is so minimal. So I'll give you an example of that. Let's say they're driving around selling drugs. So there'll be a driver that knows what they're doing. They might take a friend and say, hey, listen, hey, I'm just going to McDonald's. Can you come with me? Like, and they're friends. So you're going to question that. You're like, oh, sure. Right. No. And then that driver might say, okay, well, on the way, I just got to drop something off at another friend I know. And that could be the drugs and that transaction. And so they might do that and for a couple times. And all of a sudden that person that's the passenger realizes that it might be something more. And that's when the money comes in. And that driver might say, well, hey, you know what? I'll give you like $50 or something, $50, $75 for just come with me, because they realize that driver realizes that, they feel and they think that if there's two people in a car, it's less suspicious, right? But that's not the case. That's another myth that in the policing world. But some of the drug sellers think that that's a reality. It's not. So they might not even know it, that they're part of something bigger. And a lot of the people that are actually selling drugs, they don't even know who they're selling for. They don't even know some of the bosses, right? Because there's so many levels and layers. So sometimes they get involved not even knowing that they're involved. And when they are, a lot of them say, well, I don't want to do this anymore. Okay. And then they leave, right? But some of them, realize after a while what they're doing and they kind of stay on. And that those are other kind of issues and other things that we need to deal with. So yeah, two big things to summarize. I think the social media is really big. And also because they know someone. Because no one says, Mr. Singh, think about it. No one says, you know what, I'm going to join a gang today. They wake up and say, I'm going to join a gang. It doesn't really work that way. It just almost kind of happens where they're in the right place and there's people kind of trying to contact them and get them involved. So yeah, there's usually a connection in that sense. Right. Yeah. But interestingly, social media usage is going to increase in future. It's not going to decrease the way things are happening. And when we talk about, okay, let me come to another basic point. When something happens, then a statement is issued by the police saying that this person was known to the police. And the people ask that if this person was known to the police, why he or she was not nabbed before? And why was this allowed to happen? And, that is a general question which people ask. Could you please tell as to the laws that you have to follow? How does this policing work in this combined services unit which works on this particular issue of gang violence? So please tell us a little bit about that. Yeah. So that, that is very common, even from my civilian friends, let's say, and family members. I get asked that quite a bit that, well, you guys knew what was going on. Why wasn't more done? And you know what? Number one, I always say, well, there's a lot of Canada, there's a lot of privacy issues and a lot of privacy rules and laws that we have to follow, right? We can't just say, this person's doing this in all cases. Some cases we can, and I'll talk about that as well. But for the most part, we are protected. And bottom line, we are protected in Canada under rules and laws. We do release information when we feel that the public is at risk, right? Where we feel that we've done a background and we've checked it, that it's, we can kind of forego the rules or do the navigate the rules where it's better to release the name, right? Because it will help people, it will maybe save lives. Then we will release a name and we'll balance that out with the rules and the laws. So you do see that sometimes, and you are seeing it more and more, that names are coming out, especially the Jita Gang Chifacio, right? Those guys, their names are more and more because they are a threat to the public. And if people are around those individuals, that you're putting yourself at risk as well. So
in that sense, we need to, and we have been, and we're going to do that more and more as time goes on here. But bottom line, Mr. Singh, it's just the Canada laws that we live in, the privacy laws are very strict here, and we have to kind of go in that. So the intricacies involved in this are quite deep, and for a common person, basically you are on the lookout, but at the right time you just bring out what is required, which can be beneficial for the public. On the other hand, that's right. Another hand is that the way social media is emerging, as we have discussed about this. So are your eyes on the net also, where you keep on monitoring and make sure that nothing is harmful for the public, and you keep on working on those things also? Absolutely, yeah, and especially working I've been police officer for 21 years, and working with the CFSU, we have the internal departments that actually look at social media, internet stuff, and it's monitored. And if there's anything that's a risk, a threat, let's say, we definitely involve the local POJ, the police of jurisdiction, and we'll let them know, and we'll work with them and give them that information. So information sharing, it's not how it was maybe long time ago. Information sharing is readily. There's meetings, there's face to face, there's teleconferences that we're having, and information is being shared. And there's joint operations, so it's being shared quite heavily, more in my 21 years than I've ever seen. Rubina ji, ਤੁਸੀਂ community ਦੀ ਜਿਹੜੀ family ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, basically no parents would want their children to go to this kind of lifestyle, but as you have already mentioned about the reasons ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਉਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, but what about the community ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਨਿਭਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਜੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ shy away from talking about such kind of subjects, and still we just try to hush it up and are not willing to come openly and talk against this? ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ I think the community has done a great job over the last 15 years or so. ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਬਾਰੇ ਹੋਰ dialogue ਕਰਦੇ ਆ, right? 15 years ago, ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਲੋਕ organizations ਜੋ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਜੋ community organizations ਨੇ, ਉਹ gang youth ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, right? ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ more and more community organizations are starting to work with young people ਜੋ gang activities ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹਾਂ. ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ various community organizations ਆ, ਜਿਹੜੀ South Asian community ਆ, ਉਹ ਕਈ gang forums, candlelight vigils, walks for peace ਕਰਦੇ ਆ, right? So I think ਜਿਹੜੀ awareness ਆ ਉਹ ਵੱਧ ਰਹੀ ਆ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਕਈ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ gangs ਦੀ, ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, right? And I think ਇਹਦੇ ਕਈ ਕਾਰਨ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ. ਇੱਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ parents ਆ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਆ ਇਸ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, right? ਉਹ profit ਕਰਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ gang activities ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੇ ਆ. So that could be one reason. But I think also ਜਿਹੜੀ denial ਆ, right? So ਕਈ parents ਉਹ denial ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ no, ਸਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਇਸ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਸਕਦਾ, right? ਕਿਉਂਕਿ as parents ਆਪਾਂ ਆਪਦੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੰਗਾ ਸੋਚਦੇ ਆ. ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣੇ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣਗੇ, right? So ਉਹ denial ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ. But I think also ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ shame ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, right? ਆਪਾਂ ਇਹ ਐਡਮਿਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੇਮ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਰਾਈਟ? ਵੀ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਕੁੜੀ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ. ਸੋ I think ਇਸ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਲੇ I think ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆ, we can do a little bit of a better job. ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਇਸ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਆ, ਚੁੱਪ ਰਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਦਦ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗੀ, ਰਾਈਟ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਕਰੋ, ਹੈਲਪ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ there's lots of help out there. 15 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਦਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ. ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ.
now, even more so, we have more and more ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ South Asian ਲੋਕੀ ਹੈਗੇ ਆ ਜੋ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਜੋ ਉਹ families ਦੀ support ਕਰਦੇ ਆ, community organizations ਦੇ ਵਿੱਚ South Asian Punjabi speaking counselors ਜਾਂ youth workers ਜਾਂ outreach workers ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ team ਆ, ਸਾਡੀ team ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ Punjabi speaking ਜਾਂ South Asian staff ਹੈਗੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਆ ਵੀ we need to be able to support ਜਿਹੜੇ families ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ help ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਜੋ help ਮੰਗਦੇ ਆ, but also ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ if you're going through this as a family, ਵੀ help ਹੈਗੀ ਆ ਜੋ culturally and linguistically sensitive ਹੈਗੀ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਰੁਬੀਨਾ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਤਰਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪਰ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਨਾ ਨਿਕਲ ਜਾਏ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕਈ ਲੋਕ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਬਟ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਡਰ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਈਦਰ ਆਫ ਯੂ ਕੈਨ ਸਪੀਕ ਔਨ ਦਿਸ ਐਂਡ ਟੈਲ ਅਸ that if some parents are finding their child treading on the wrong path and they want that some kind of help is required, where can they reach out so that they can immediately get some help? Because I've heard many times many parents saying ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਕਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਕੇ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਸੀ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ without any restriction ਜੇਕਰ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈਲਪ ਲੈਣੀ ਹੋਏ, can your institution be of some assistance to them or they have to reach out to somebody else? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਆ ਗੈਂਗ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਐਂਡ ਐਗਜ਼ਿਟਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਆ ਜੋ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ, ਜੋ ਇੱਥੇ ਲੋਅਰ ਮੇਨਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਸੋ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਆ, ਉਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਵੀ ਉਹ ਡਰੱਗ ਟ੍ਰੈਫਿਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਗੇਜਡ ਆ ਜਾਂ ਉਹ ਅਦਰ ਗੈਂਗ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਉਹ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪੇਰੈਂਟ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਸ਼ੱਕ ਪੈਂਦਾ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਫਿਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਚੈੱਕਸ ਕਰਦੇ ਆ to make sure ਵੀ ਯੈਸ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਆ ਉਹ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਆ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲਸ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਐਂਡ ਉਹ ਕਾਲਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਡਿਕਸ਼ਨ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਾਂ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹ ਸਾਡਾ ਮੈਂਡੇਟ ਨੀਗਾ, ਰਾਈਟ? ਅਸੀਂ ਅਡਿਕਸ਼ਨਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਪਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, we refer them to addictions programming ਜਾਂ ਕੋਈ mental health supports, because ਉਹ ਵੀ important ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਡੀ help ਲੈਂਦਾ ਆ, we want to make sure that they also feel supported. ਪਰ right, so ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਨੰਬਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੂੰਗੇ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਪਰ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੋਲੰਟਰੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੋਰਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਨੂੰ, ਰਾਈਟ? ਵੋਲੰਟਰੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਪਰ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਏਜੰਸੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋਗੇ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਵੀ ਮੇਕ ਇਟ ਵੈਰੀ ਕਲੀਅਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੀਗਾ, ਸਾਡੀ ਇਹ ਮੈਂਡੇਟ ਨੀਗੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈਏ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰੂਟ ਕਾਜ਼ਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਦੈਟ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਓਲਡਰ ਹੋ ਜੂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਰੈਜ਼ਿਲੀਐਂਸੀ ਹੈਗੀ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬਿਲਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਇਹ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੇਰ ਵਾਪਸ ਨਾ ਜਾਣ। ਕਿਉਂਕਿ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਰੂਟ ਫੈਕਟਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਰੂਟ ਕਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਪੈਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਡੀਲ ਕਰਦੇ then ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ you're not fixing the solution. ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਵੀ just band-aid ਪਾ ਦੋ, temporary solution ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ temporary solution ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਮੰਗਦੇ। we want ਜਿਹੜੇ actually ਕਈ ਸਾਡੇ ਕਲਾਇੰਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ 2
3 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੇਸ ਲੋਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਵੀ ਨਾ ਇਟ ਡਜ਼ਨਟ ਜਿੱਦਾਂ ਬੌਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉੱਠਦਾ ਨੀਗਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਇਨ ਅ ਗੈਂਗ ਟੁਡੇ, ਰਾਈਟ? ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਦੇ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਰਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਜੋ ਉਹ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੈਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਾਣਾ, ਰਾਈਟ? ਪਰ ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਥਰੂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਅਨਡੂ ਕਰਨਾ ਵੀ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਇਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆ ਉਹ ਕਦੇ ਕਦੇ ਏਦਾਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਵੀ ਜਾਂ 1 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਨੋ, ਦੈਟਸ ਨਾਟ ਦ ਕੇਸ, ਰਾਈਟ? ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਸ ਲੈਵਲ ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਐਂਡ ਇਟ ਟੇਕਸ ਟਾਈਮ ਐਂਡ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਆਫ एवरीवन। ਯੂ ਡੋਨਟ ਹੈਵ ਐਨੀ ਬੈਂਡੇਡ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਐਵਰੀਬਡੀ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਗੈਟ ਇਨਵੋਲਵਡ ਇਨ ਇਟ। 100% ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਸਹੀ ਕਿਹਾ, ਯਾ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਟਾਈਮ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੌਰੀ ਗੋ ਅਹੈਡ ਜੀ, ਕੈਰੀ ਔਨ। No, ਫਿਰ ਤਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਅਪਰੋਚ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਅਪਰੋਚ ਹੈਗਾ ਆ, ਰਾਈਟ? ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਵੀ ਉਹ ਇਹ ਸਮਝਣ ਵੀ there is no overnight solution to this, right? Or even a month, year, ਕਦੇ it could take years for somebody, and this change can be very slow. And patience is required, and building ਜਿਹੜੀ ਉਹ relationship ਤੇ ਜਿਹੜੀ trust ਹੁੰਦੀ ਆ, that's very important. Absolutely. Corporal Sangha, you and your colleagues put your lives at risk to protect the community, but still we hear from the public that the police is not doing enough. But on the other hand, we also find the laws are very lenient in Canada, and you've already mentioned about the privacy laws and other things. But what would be your recommendations? What do you feel? Where does some change need to be brought so that justice is provided to those people who really go into this, and it's just not a wrist slap on and they come out, and then the community also feels that nothing happens over here? Yeah, and I think that's a lot to do with education, right? As a police officer, there's certain things we can't do and certain things that we can do. And I think that's where, like as mentioned, a lot of education happens on our part for parents, where we have to tell them, like, this is what we can do and this is what we can't do, right? So before we get to the actual the arresting and all that, I always go back and tell them, okay, you know what? There needs to be more a real investment in your child, right? And invest in your child. What I mean by that is spend time with them, right? Spend time with them, and then we won't have to maybe get to this point, right? So that question about the laws, like that's really kind of over my head, right? But in this sense, it is frustrating because we do see that. Well, why can't the police do more? But like I said, we live in Canada. There's so much good living in this country, but some of the sometimes the laws, parents and especially parents think that there should be more done, right? But in fact, that's, like I said, that's beyond my kind of scope of responsibility, and so if there's more to that, yeah. But the laws are there. If they're great laws, in my opinion. It's just having to use them in the proper way, and that's the whole kind of the justice system, which is maybe another conversation for some other time. Absolutely. Yeah, and Mr. Singh, I just wanted to mention one thing, and this is to the parents, right? And Rubina mentioned this, like, if you do feel your son or daughter is involved, please give us a call or reach out to someone. I know there's charm and there's shame, but there's no greater shame than maybe having to see your son or daughter on the first page of the newspaper or the top story on the news, lying in a parking lot, and shot. Okay, so think like that. There's no shame in that, and if you call us, like, we're not coming over to your house in our uniforms, in our police cars. It's a very soft approach, we call it, in regular clothes. We can meet people not at the house. We can meet them somewhere else where they feel comfortable. Our community has done a great job of coming out and trusting police. In my 21 years, it's come a long way, but there's still a little bit of work that needs to be done on all parts, on our part as the police, and also from parents and the community when it comes to trust. And we're working on that, every day we have people in positions that are, very high up. Our South Asian community has done really well in law enforcement, and we're changing a lot of that. Our organization culture, it's changing where it's more kind of inclusive. And in my 21 years, I can talk about myself. It's come a long way, and the community itself has come a long way as well. So don't
feel, try not to. Just think this way, that we are here to help. We're not judging anyone. We're not telling, it's anonymous. No one, your neighbor needs to not know. Right. Your cousins don't know. It's just between us and the family. That if you need it, we are here. There is people out there that will help. ਰੁਬੀਨਾ ਜੀ, ਗਲੋਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਵਾਇਲੈਂਸ ਦੀ, ਗਨਸ ਡਿਪਿਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਮੈਕੋਇਜ਼ਮ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਨੂੰ ਡਿਪਿਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਇਹਦਾ ਵੀ ਇੰਪੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਪੈਂਦਾ ਹੈਗਾ? ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਦਾ, ਸੋ ਡਜ਼ ਦੈਟ ਮੇਕ ਸਮ ਇੰਪੈਕਟ ਔਨ ਦੈਮ? I think that's a good question, but a tough question as well. Because, I think it depends on the person, right? ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਹ ਗਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ we go to parties ਜਾਂ receptions ਜਾਂ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਆ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਰਾਈਟ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ lifestyle ਦੇ ਵਿੱਚ already ਸ਼ਾਮਲ ਆ, it's gonna have a different impact than if you're just you and I, log, driving and listening to those songs. So I think, yes, it can have an influence. I don't know the research hagi. I don't know about the research. I don't know what's available here, especially to the locally. But like I said before, kei nyane, kei naujawan eh gaaniyan nu listen karde a, par oh gangs de vich shamal nahi hunde, because ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਇੱਕ entertainment ਆ, right? So it's again oh ਜਿਹੜੀ fine line ਹੈਗੀ ਵੀ entertainment versus reality, right? So for those youth that and even young adults, jo oh lifestyle nu, they look up to the lifestyle, they think the lifestyle both changi it's very glamorous. Yes, I think that they're ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਗਾਣੇ ਆ, it's going to depict that lifestyle, right? It's gonna ਉਹ ਜਿਹੜੇ feelings ਹੈਗੇ ਉਸ lifestyle ਬਾਰੇ ਉਹ validate ਕਰਦੇ ਆ, right? So yeah, that's my take on it. Right. And ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਕੋਈ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਆ 604 897 6023. ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਟੀਮ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਸੋ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 2, 3 ਜਾਂ 4 ਦਿਨਾਂ ਲਈ ਵੇਟ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਬੈਕ ਕਰਨ ਲਈ। ਯੂਜੂਅਲੀ ਵਿਦਿਨ 24 ਆਵਰਸ ਜਾਂ ਰਾਈਟ ਅਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫੋਨ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੂਗਾ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਫੋਨ ਕਰਨਾ ਮੰਗਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਈਮੇਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਈਮੇਲ ਐਡਰੈਸ ਹੈਗੀ ਆ gang@cfseu.bc.ca। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਈਮੇਲ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਸਪੌਂਸ ਕੁਆਇਟ ਕੁਇਕਲੀ ਹੋਊਗਾ। ਤੇ ਨਾਲੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ ਜਾਂ CFSU ਬਾਰੇ, ਤੁਸੀਂ cfsu.bc.ca ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ। ਜੀ, Rubina ji and Corporal Bob Sangha, thank you very much for your time, and I hope this information is beneficial to our viewers and we all join hands to stop this menace, and ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਕੇ ਕੁਝ ਕਰੀਏ, ਨਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਬਲੇਮ ਗੇਮ 'ਚ ਪਈ ਰਹੀਏ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੀ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਕਲੈਕਟਿਵ ਐਫਰਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਰੰਗ ਲਿਆ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਐਂਡ ਇਹੀ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਠੱਲ ਪਏਗੀ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਗ੍ਰਾਸ ਇਜ਼ ਗ੍ਰੀਨਰ ਔਨ ਦ ਅਦਰ ਸਾਈਡ, ਇਟ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਨ ਗੈਂਗ ਲਾਈਫ ਐਜ਼ ਯੂ ਹੈਵ told us Corporal Bob Sangha, the situation is absolutely different. So parents, ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੋਏ, ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਦੱਸੀ ਹੈ ਰੁਬੀਨਾ ਜੀ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। Once again, thank you to both of you for your sparing your time and letting us know about all this. And we will continue with our discussions with other community leaders also in this program. Thanks once again. Thank you very much for having us. Thank you. ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਰੁਬੀਨਾ ਕੰਗ ਅਤੇ ਕਾਰਪੋਰਲ ਬੌਬ ਸਾਂਗਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗੈਂਗ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਉਹ ਮੁੱਖ ਕਾਰਨ ਨੇ। ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਬੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜੇਕਰ ਬੱਚਾ ਗਲਤ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੁਰ ਵੀ ਪਿਆ ਤਾਂ ਅਜੇ ਵੀ ਰਸਤਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸਪੋਰਟ ਅਤੇ ਜੋ CFSU ਵੱਲੋਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਸ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸਾ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ।
ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਹੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੋਰ ਸਕੀਏ। ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਸਦਾ ਬੱਚਾ ਗਲਤ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੁਰੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਣਜਾਣੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਐਸੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਘਰਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੱਕ এনवायरमेंट ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਕਿ ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਉਸ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਂਬਰਸ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸਿੰਗ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਤੋਂ ਜੋ ਗੱਲਬਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਬੈਨੀਫਿਟ ਮਿਲੇਗਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੰਡੇ ਟੂ ਫਰਾਈਡੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ 7 ਵਜੇ ਪੈਸੀਫਿਕ ਸਟੈਂਡਰਡ ਟਾਈਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ। ਇਫ ਯੂ ਆਲਸੋ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਅ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਯੂ ਕੈਨ ਕੰਟੈਕਟ ਮੀ at 6046037555 or you can email me at harpreetsingh@gmail.com। ਇੱਥੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ, ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੈਵ ਅ ਸੇਫ ਈਵਨਿੰਗ, ਸਟੇ ਹੈਲਦੀ ਐਂਡ ਇੰਜੋਏ ਯੋਰਸੈਲਫ।